Na omwancho morigererie omosubati oyomo korwa chinsemo chia nyamemiso ya kegati ime ya Nyaribari Chache, nigo aichania eamate abairi na abasani abwo baikerana ase omochie oyio koenia omogaka oye. Chingaki anyare koba gagoika chingaki chi'okoenia omogaka oyio gose chi'okoenda ase oboina, onyare koba gagotama nabana baye gose akorwa ase ayio nabana baye, na gotiga omogaka oye koenigwa buna omonto otabwate eamate, egento kianyare koba kegoichania eamate yonsi eyio anyare koba gekogikeria egetambo keria ekio. Ekeene ekero nare omorai oito akorua, akorua chibesa naende omwana oyo namorendire, narendire omwana oyo miba na omwana one, bakoboka mambia bagenda bachia gokora egasi town, bantigera omwana namoire esukuru buna oyio obwenguru ime, gaki tare kondora amabera ise agocha akomoyia agokana ng'a tatageti, mpaka agochia korora ekiagera nkitageti akarangerigwa, anyore nonye na eki akonyora, inche namanyete Alex ngokwara atiga Omong'ina banchainire nao arenge omong'ina mbanchaine, gaki tari ogwancha kwane lakini ntigire ere ore omwana akogwa engoro ime, abanto baroo. Naende ise amanye gocha omogaka, oyio ore korera yane, tatageti kobwata nonya na ebesa eyio ya amachuma achangete. Inche na oyomwabo Alex, nabo omosubati oyio achangerwe chibesa, twamorangeria rende acha koruta amaraba, goaka egari ime na bomura bamwabo. Baminyoka sobo bachire ne chigana chianko chiane ne chisokoro chiaye baakire embuna, nabo bare birongoro igoro iga abwo. Bono intwe nabo tore na amayani amanene ase ogota ase ogotama, atamete bono noo tare koratigare nonye na omomura oye aragunda. Nigo narorire amagombo amanene ekero omwana abeire gakogwa estigwe ase engaki entambe, yaani tomanyete ng'a onyuomete omokungu goikera edageka ya omoisa ekero anyorire omobasukano bwa epara amanye gotiri amanye gotindekwa buna omonto otabwati monto nonya noyomo, na amayanda amanene sana. Omonto ekero amanyete ng'a tancheti monto agokana, agokana mapema oteba inche tingonyara kogima obo rero iga kobua, ochia koba oanche omonto ekero are otari ekero akwete nario ogochia kwanga omonto. Inka abanto aba mwachorire na nabanyakomiti mwachorire, mokogania emoganyete babe omonto aku omonto aku mwamanya koira chibesa chionsi pi, ekenyoro eke motari motari gototigera nonye nkende. Bono bono ntebie omwana ominto osirire, kende ntobwati inse iga, gaki torakorere kende gaki no nonye na esuguri baira chionsi eh, eh, enchara yoka ere iga ntobwati kende. Naende baigwe mono sana, ase eng'encho ng'a inki gekogera rende tare gokwana korwa kare, babeire na omongwana ama amatuko amange, tare komotebia korwa mapema naki nabwate omosacha onde omong'ao, egere abanto bakore ki? Tomanye. Lakini Nyasaye Tata nakore ogwancha kwaye, omofata nakore ki? Nache omotindeka. Mbuya mono. Lakini nifa agakora egento ekebe, gotiga omwana ominto bire komoruta amaraba, ochiire na omwana naro narosie ekiorokererio giokosoa engoro ime ritang'ani. Lakini ere tiga agende Nyasae amosesenie ande ne chibesa onye ne chibesa chia atang'ani motwe ase obogima bwaye.